Inthunywa zamkelwe ngegido lesintu. Amakhosi, abarholi bendabuko nebama-Khoisan abavele endaweni ngendawo bakhambele lomnyanya wokuvula. UNdunakulu weMpumalanga nabekethula ikulumo yakhe ukhulume nangokuyisela ingoma ngokungemthetho njengoba nesikhathi sokuphetha leli siko sitshidela nje kezinye intshaba. In consultation with all traditional and Khoisan leadership, the PICC will also create a database for all legal initiation schools in the Mpumalanga province. Usihlalo wendlu yabarholi bendabuko namaKhoisan uhlabile umkhwa wokukhupha ingoma ngokungemthetho. We condemn all the deaths at our initiation school. That place is meant to educate our young boys to come back as men. Indlu yabarholi bendabuko ifungile bona yokusebenzisana norhulumende wesifunda nezenzweni zokuzisikela inarha ngokungemthetho esifundeni lesi. Abarholi bendabuko aba bazibophelele nekutheni bazokusebenzisana nemphathimandla zomthetho ekulwisaneni nezenzo zobelelesi.